Nā, e te iwi, i whakahaere te rohe o Mātaatua i tā rātou whakataetae kapa haka ā-rohe i tēnei rā o Waitangi i te papa rēhia o Ōhui i Ōpōtiki. I tū tā tātou kaikawe kōrero a Rapaera Tāwhai mā tōna kapa i roto i te whakataetae i te rā nei. Heoi, kua kuhu ia i tana pōtae te karere ināianei ki te whakamōhio mai ki a tātou i ngā nekenekehanga o tēnei rā. Nō reira, Rapaera, kei a koe e hoa. Āe, tohu o te tangata pukumahi nē Scotty. Heoi, hei āpōpō kē ka tū a Te Whānau Apanui me ngā kapa matua i tēnei rā nā ngā kaumātua, nā ngā rōpū pakeke te ara i para i tēnei o ngā rā. Ka tika mā ngā uri o Muriwai te whakataetae e wāhi, E whakatau ake i te rohe whānui o Mātaatua. Mā te hau kāinga e wāwāhi i te whenua, ā, ka mutu tēnā, ā, kua ea, ā, kia wātea mai. Ā, kei te koa, ā, ko Te Whakatōhea Maurua tēnei. Ko ngā, ko ngā hapu katoa o tēnei iwi kua whakakotahi, ā, kia tū, ā, ki runga i te atamira. Nā te Kīngi a Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu te ope i ārahi ki runga o Ōhui, te papa e kitea ai ngā kapa o Mātaatua e tū ana ki te mura o te ahi. I te tīmatanga ko ngā kare ā-roto i āhua wiriwiri ana, ā, nā te mea ko tāku me pēhea rā, me, me, me pupuri tātou ki te, i te mana o Te Whakatōhea. Otirā o Mātaatua ka. Hei āpōpō panoni ai tana pōtae whakahaere kia pai tana tū motnā toa o te whakataetae nei a Ōpōtiki Mai Tawhiti. Ā, nō reira, āpōpō, ā, ka kite, ā, i te ataahua o ngā mahi katoa. Ā, mai i wā tātou pakeke i tēnei rā, ka tae noa atu ki ngā, ngā rōpū kapa haka, ka tū, mm. Ko te rohe tēnei i whakatapua e Muriwai, mai ngā kurī a Whārei ki Tihirau. Nā, i tēnei wā kei runga i te atamira ko te kapa tuarima, arā te kapa o Awanuiārangi, ā, ākuanei ko te kapa whakamutunga, ngā toki o rua hei āpōpō, ko te 11 o ngā kapa matua ka tū ki runga i te atamira, ka tīmata ake me ōku whanaunga o Tauira Mai Tawhiti hei te iwa o ngā haora i te ata. Scotty.